ya guys, masih ada sisa-sisa hasil panen dari kebun desa ya guys. Kita bersihkan dulu, terus kita rebus. Kentoreng ini guys, kentoreng lokal, kita bersihkan, kita kopiok-kopiok. Oke guys, nah kita kopiok-kopiok dulu, kita cuci sampai bersih ya guys. Habis itu nanti kita rebus. Oke guys, ditunggu kematangannya hasil kebun desa guys.